Ngina kwona ati gikundi na ngwataniro ya antu ba mawathi baikitie romba kiri mbunge ya Meru, bakienda gichunchi kia biiri kia igana kia mbecha cia Meru chithire igita kiri antu ba mawathi. Gikundi kii baugite mbecha ii cia gutegera antu ba mawathi na aria nindi romba rio nindi rithirite rikiamukairwe ni mukarigiti wa mumbire na yuthi ndene ya mbunge Julius Miriti Kaimbo. Gikundi gia antu baria bena mawathe ndene ya kaunti ya Meru ibacuthuranitie amwe na gukinya ndene ya kaunti assembly ya Meru, nakio ti kingi nikenda gwikia mendekithia ja mawatho jaria bakwenda jarirua ni mbunge ya Meru, mawatho jaria bakuuga nijo jakethirwa jakibatetheria. Mendekithia jaja jethirwa jakiamukirwa ni mukarigiti wa kamiti ya mbeu mbithi, micetho na mumbire, niwe Julius Miriti. Batiga nkuga rua ri, twenda kuwirua na heshima bangi twenda bwau, tukenda ubwakishira nindi bukuya njira iria ibatire, na atwi ya assembly nontu nguya twi sheria, o ya buria mbugire commitment yetu ikwairia sheria iria bwandikite, na biria buproposite, biria bibugi bikethira biikuo, aria tumba kuchenjia kana tumba kwongerera kenda sheria iu yenu yumba kubua nkuruki, tukabwithia nontu nio ngui yetu. Budget iria ingi ikiya, bukethira bwina sheria yenu iria yubwera mantu iria bukabwithirwa i thirikari, nontu into bionthe bibi Meru kana bii Kenya bia twinthe. Kwou ti no kubati kwithira kwina side imwe kubwithirwa, ingi ikara kubwithirwa. Na nontu sheria iu itirario na bumireta, na twi ya assembly, twi committee kumiariria na tumibwithie buria tukoona ibu ya butethia na itethie mugongo wetu. Na mpumbe kuuga congratulations kiri members baria twi nabo na baria be disabled, nontu ibombite mbere makumba kwithira bakiumira na kuuga be disabled. Twaririkana kwina babaingi mono bethira bagicitha. Kwou, my plea iringithira ketha kwina aciari bethira bena aana baria be disabled, bombe kumira, kenda bomba kwona utethio buria bomba kwithira bukijaga. Na itukuromba sheria iji yumbe gukurukua na mpwi, na maromba jonthe jaria jari kiri petition iu jombe gutimiswa, kenda muturire jwa persons with disabilities withira jubui o ja jwa antu baria bangi. Jamwe ja mendekithia jaria benajo ni gutigira ati gichunchi kia biiri kia mbecha cia witi na mbere ndene ya kaunti ya Meru ikithwa ikigairwa antu ba mawathe. Ni bwije slogan yetu tugaga, "Nothing for us without us," na tontu guti policy iria yakurukia twithire antu ba mawathe ndene ya Meru baina gintu kiao, turejagwa kinya kiria twonaga under mercy kana kwigirirua kiao, tukaewa, indi guti policy ikurukitie twithire tukiewa. Nikio tukuuga narua ni batwariririe, na tontu ni twije ni batwendete, na kinya bo no bakaraa baiturequestaga ituthithie policy, batukurukirie twithagire twina gintu gietu bakurukagia direct, baguti utinda gutwaririria baigue kiao kana batikaigue, narua tukubaretera na bakureceive kinya bo bakenete. Mbecha ibukuuga ciikirwe kiri sheria, ti cietu, i cienu, i cia twinthe. Ni imbi untu uti nacio bwi? Imbi untu cia utariro uuni, ikara utariro uwe? Na i cietu twinthe. Iu nio unfairness iria nkuuga yiki law yetu, na ni bati uchinjwa. Gwatwika bienu, bureya mbala, bureya na baisikiri. Uri bukeya bienu biri bi? Iu ni fairness ki allocation of resources. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi.